Al paso por meta quedan dos vueltas, ¿vale? No te cebes, venga, le sacamos ahí 10 metrinos al segundo, venga. Venga, Quique. Vamos, ahí. Queda otra vuelta, ¿eh? Así. Venga, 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 venga. Vamos. Tranquilín, ¿eh? Venga, espera, tranquilo, ¿eh? Eso es, venga, ya creció la ventaja, ya no está, así que tranquilo, respirando y tranquilín, ¿vale? Venga, Quique, venga, dale. Venga, corre, corre, corre. El atleta del... Vale, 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 vale.